Mervyn Kalamby, ou vis-prezidan RCP, ki finn pase inpe lor sa paz Facebook la, du 9 au 10 janvier 2013? Donk, ofet, le parti ena enn paz Facebook ki nou zere par, bon, sertin administrater du parti. E malerezman, bon, nou pa'nn tro monitor lasitiasion parski nou pa ti panse ki kapav ena bann dimoun ki kapav fer bann akt osi aberan ki sa. Donk, lanwit du 9 au 10, seki inn arive, se ki enn administrater ki gagn enn problem aparaman avek nou, li inn anvi, kouma dir, fer problem la pli devan, donk li inn sanz le profile picture mem e le logo du parti. Donk, li inn sanz tou, li inn met li enn bann kouler de bann parti tradisionel, rouz, ble, oranz e mov. E li inn met enn bann propo ase difamatwar osi lor la, kot nou pa dakor ditou. Donk, nou prefer pran lafer, nou al depoz enn plint set apremidi o Cybercrime Unit, o Kazern Santral. Donk, se la sekreter zeneral Shabana Rahman ki fer laplint. Vedir, ou fini fer enn plint o nivo de lapolis, ki bann aksion vreman ki pou pran kont sa manm la? Parski se pou kapav fer sa bann zafer, bizin enn administrater o nivo du sit. Eski se enn sitiasion ki pe dire depi kelke tan avek sa dimoun la o sin du RCP? Donk, aler ki mo pe koz avek ou la, nou pena prev ki X personn ki'nn fer sa exakteman. Donk, nou ena enn dout kelkepar, me selman nou pa pou kapav divilge li, nou les lapolis fer so travay pou reysi idantifie de ki IP ki sa problem la inn komet. E apartir de la, nou pou kapav donn inpe plis linformasion lor la. Me a se zour, nou pa pou kapav dir ou kisannla sa, parski nou, bon, nou ena enn dout kouma mo pe dir ou, me selman nou pa tro kapav avantir nou nom bann non koumsa. Misie Mervyn Kalamby, lor mesaz ki ou fek poste lor Facebook, trouve ki pe dir ki koumkwa RCP deranz. Eski ou panse se bann adverser politik ki'nn fer sa, ou vreman le RCP pe koumans deranz laklas politik a Moris? Wi, se sir, parski nou pa tro konpran ki, bon, le RCP inn kree pou amenn enn konba dide. Nou pa la pou kritik X, Y, Z, nou la pou amenn bann lide pou rekonstrir lanasion morisienn. Donk, tou bann dimoun ki nou finn koz nou bann proze, zot tou dakor avek nou. Donk, nou pa tro konpran kifer ena dimoun kont nou bann aksion. Donk, seki bizin kont nou bann aksion, se sirman nou bann adverser politik ki mank dide, ki pa kapav, kouma dir koze, manz avek nou lor terin politik, avek nou bann zide. Donk, zot servi bann lezot mwayin, kom seki zot inn fer dan lanwit du 9 au 10. Eski nou kapav panse ki pou pran inpe plis ladministrasion de paz Facebook du RCP, pou pran li plis an min, pou ena pli boukou kontrol, pou evit sa bann zanr problem la? Wi, biensir, nou pou ena boukou plis kontrol. Le sousi, se ki malerezman, nou'nn perdi paz la, parski, bon, ladministrater, letan li finn efas tou bann lezot administrater, li'nn res tousel, li finn swa sispann lapaz kareman ou li'nn efas li. Donk, nou pa pou kapav rekiper lapaz, malerezman, mem si lapaz a ete kree par le prezidan du parti. Se tre malere seki inn arive, donk nou pou bizin rekoumans a zero, remet nou paz an lign. Me mo pa panse, okontrer, se ki'nn bles nou pou rann nou pli for. Ki ou pa kapav kontakte Facebook, vreman, se zot ki zeran de tou sa bann paz la. Donk, ou ena alert Facebook pou dir ki si ena posibilite ki ou rekiper, mo sipoze ki Facebook bizin ena bann backup, kan nou kone ena preske 1 miliar de paz, de personn konekte lor la. Se sa, exakteman. Donk, ou ena rezon, parski nou finn fer, bon, mwa personelman, mo'nn servi mo prop profil, mo finn fer enn konplint opre de Facebook, parski mo non inn site lor la. Parski lapersonn li finn asosie le RCP kom le parti de Rahman, Kalamby e Parvez. Donk, vi ki mo non finn site lor la, personelman, mwa, mo finn kontakte Facebook pou fer enn konplint. Donk, mo ankor pe atann, normalman, sou 48 er, mo bizin gagn enn repons. Mo ankor pe atann larepons de Facebook. Mervyn Kalamby, mersi boukou.